Hallelujah! Maayong buntag sa tanan! Come on! Greet the person next to you. Tell him or her, I am so blessed that you are here this morning. Amen! Hallelujah! You know what the word of the Lord says in Psalm 133? How wonderful, how pleasant it is for God's people to live together in harmony. Amen. And it is like a precious anointing oil running down from Aaron's head and beard, down to the collar of his robes. It is like the dew on Mount Hermon falling on the hills of Zion. And this is the blessing, no? That is where the Lord has promised His blessing. Amen. Na ay blessing kung nain pagkakiusa. Amen. No mo na nga pagpakisa si Lord karon na kabuntagon. Because we believe that we are one in Jesus. Amen. No, we are one in Jesus Christ. So karon gay na nagawas naman ta. Gusto sab na ko mamugawas ta karon sa ato mga bangko. Kumustaw na to ato mga kauban. Dahil ko na to si Lord. Amen. Are you ready to give praises to our living God this morning? Amen. Kung ready na ka mapakpak sa 5 seconds. Clap of praise to God. Come on. Give him a resounding clap of praise this morning. Come on. Just tell him how good he is. How wonderful. How joyful it is to be in God's presence. Amen. Come on. Are you ready to give him praise this morning? Hallelujah. Come on. Mga anak sa Diyos nagkakasaya. Kamalimay sa iyong inay, kapasanakot ngayon sa kanunay. Ang himaya ngayon sa Diyos na makalimutan. Sa mga usaikson, kalimayot nga kahihos. Mga anak sa Diyos nagkakasaya. Come on, give your respect. Sa iyong panahon, kapasanakot ngayon sa kanunay. Ang himaya ngayon sa Diyos na makalimutan. Come on, Hosanna! Kumusta hanggang sa buwan. Ang ngayon akong ginawa. Sa kanunay sa panahon na wala na mga anak sa Diyos nagkakasaya. Sa
Ito ang panahon, pinauso ang pagbagsak. Ito ang panahon ng pagbabalik ko sa Kanya. Kasama niya, magapunin sa gaya niya. Ang kawalan sa luhay, iba.
As you keep this attitude of worship, I just want to read my devotion earlier. In Habakkuk chapter 1 verse 5, it says here, "Then the Lord said to his people, keep watching the nations around you, and you will be astonished at what you see." Amen. I am going to do something that you will not believe when you hear about it. Amen. And matuo ta, diba nga, we are in the year of great harvest. Amen. Matuo ba ta na, church? Matuo nga, maka-reap of great harvest mo pataas sa ilang mga kabot. I-receive na nato atong mga portion. Amen. Eh, kita matagos na sa ato na ay portion. Amen. Na ay portion na great harvest. Overflow is your portion. Amen. No. And the same power na nagpa-rise kang Jesus from the dead is the same power that is in you right now. Amen. And as we continue to worship our God, let's give Him all our praises, all our worships. No? Worship Him with all your heart, with your mouth, with your own words, with your own voice. No, God is so good. No? He's been doing great things sa itong mga kinabuhi. Amen. Jesus. Come on, I encourage everyone to worship our living God with your own mouth. Come on, open your mouth, church. Jesus.
Sa gugma mo, Jesus, pagtatahong. Sa gugma mo, Jesus, tibuok ako. Nagasod kanimo, puri ang kasing-kasing ko. In Romans 14, verse 8 to 9, if we live, it's to honor the Lord, and if we die, it's to honor the Lord. So whether we live or die, we belong to the Lord. Christ died and rose again for this very purpose, to be Lord both of the living and of the dead. Yes, Lord, indeed, Lord God, ang mga kinabuhi, Lord, para na gid sa imuha, Father. Lord, we offer our lives to you, Lord God. Salamat kayo, Father, for your goodness. Salamat, Lord, sa imong faithfulness, O God, sa mga kinabuhi, Father. Thank you, Lord, God. Imong di-offer ang imong kinabuhi para kanamo, Lord. And this time, Lord God, kami na po, Lord, ang mag-offer, Lord God, sa aming imong kinabuhi para kanimo, Father. Lord, salamat, Lord, na sa imong presensya, Lord, there is healing, Father. In your presence, Lord, there is power, O God. In your presence, Lord, there is restoration, O God. In your presence, Lord God, there is overflowing, Ginoo, mahitabo sa mong kinabuhi, Father. Lord, salamat, Lord, maayo kay ka sa mong kinabuhi. Lord, thank you, Father God, for always in the present, Lord, sa mong kinabuhi. In times of trouble, Lord God, in every season, Father God, sa mong kinabuhi. Nakaka-Lord, sa mong gilinan, Father. Lord, right now, Lord God, we welcome you, Holy Spirit, in this place. Lord God, mag-move ka, Lord, sa mga kasing-kasing, Father. Lord, we desire, Ginoo, na mailhan pa din ka, Father God. Lord, we desire, Father God, na masuod na hakani mo, Father. Lord, wala na bilaing itinguha, Lord God, kundi makaupan na ka, Father God. Lord, if more of you, Father God, means less of us, Lord, then take everything away from us, Ginoo. Salamat kayo, Lord. Manunay ka, Lord, nga patinudanon sa mong kinabuhi. Sukat ka sa una, Lord God, hangtod karon wala ka nagbago, Ginoo. Salamat, Lord, because, Lord, we are serving a living God, oh God. Salamat, Lord, because, Lord, buhi ka, Ginoo, sa mga kinabuhi, Lord God. Salamat, Lord, for who you are. Salamat, Lord, kung unsa ka sa mong kinabuhi, Father God. Lord, salamat, Lord, sa tanan-tanan, Ginoo, Lord. I declare, Ginoo, restoration, Lord God. I declare, Lord God, that your presence, Lord God, mag-dwell sa mong kasing-kasing, Father God. Lord, if na ay mga kasing-kasing karon, Lord, na nag-dry, oh God, na mga kasing-kasing na disturb, oh God, na mga kasing-kasing, Lord, na namugta na Ginoo. Lord, I declare in the name of Jesus, Lord God, na Lord, ang imong balaang kalayo, Lord God. Lord, ikaw nagahikap, Lord God, sa mga kasing-kasing, oh God. Lord, ipadala niyo ang imong balaang kalayo, imong balaang espiritu sa matagusa ang kasing-kasing, oh God. Mag-manifest ka, oh God, sa mga kinabuhi, Lord. Lord, makita, Lord God, sa mga tao, Ginoo, kung sa ka maayo, Father God. Lord, ipalayag din mo, Lord, ang inyong naong kinitanamin, Father God. Salamat, oh God, for who you are. Salamat, Lord, kay ikaw, Lord God, wala ka nagbago, Father God. Salamat, Lord, kay hindi mo minimum worthy, Ginoo. Salamat, Lord, kay hindi mo minimum deserving, oh God. Lord, hindi mo takos, Ginoo. Lord, hindi mo minimum takos na sa mga tumangan, Ginoo. Salamat, Lord God, kay kita namin yung mga limpyo. Salamat, Lord God, kay kita namin yung mga pure, oh God. Salamat, Lord God, because wala din yung ginantong, oh God. Salamat, Jesus, Lord. And Lord, we pray for our families, oh God. I declare, Lord, by the blood of Jesus, Wednesday, oh God, we declare our families, oh God, mag-serve, mag-sita, mag-tayo, kasi mamalan, oh God. Salamat tayo, Lord, for your presence. Salamat, Lord, for your unfailing love, oh God. Salamat, Lord, sa mga kanabuhay, Lord. Manahan niya ka, Father God. Ikaw mag-prosper, Lord.
morning. Hallelujah. Request everyone would